¿A dónde se van las mujeres desaparecidas? ¿A dónde se van las mujeres desaparecidas? ¿A dónde se van las mujeres desaparecidas? ¿Se las traga la tierra? ¿Se las lleva el cielo? ¿Las succiona el espacio? ¿O es que ellas mismas se guardan en el mar, que se cortan en pedacitos y se doblan para un cajón? ¿Qué es lo que saben que nosotras, las aparecidas, no merecemos escuchar? ¿Qué información las separa de poderlas ver? ¿Dónde se ocultan? ¿Y qué es lo que susurran en ese lugar? ¿A dónde se van las mujeres que desaparecen? ¿Se vuelven humo? ¿Arena? ¿Aves migratorias? ¿Paredes ansiosas? ¿Viento que pasa? ¿O simplemente están de broma todas juntas, acumulando tiempo para ganar un premio a la sorpresa más grande, a la mentira más cruel, un reconocimiento a la ocurrencia más tremenda, al trabajo en equipo mejor organizado? ¿O va a ser que están durmiendo, que se les ha congelado para el futuro? ¿O acaso están en un laberinto del cual aún no han logrado salir? ¿O en una torre, esperando a que les crezca el cabello, dentro de una ballena, llorando, llorando, llorando mucho? ¿O puede ser que al final han perdido todas la memoria, que un día caminando olvidaron quiénes eran y no consiguieron nunca volver a casa? ¿Puede entonces que sigan por allí, que a cada pisada que daban fueron construyendo otra vida, recreando una historia inventada, construida desde el no recuerdo? ¿O será que las que hemos desaparecido somos nosotras? Y hundidas en el mundo hemos perdido, y nos decimos poesía unas a las otras, despojadas del universo, deshabitadas de ojos que nos miren, desdibujadas de cualquier mapa. Nosotras, las aparecidas, las que nos preguntamos por ellas, las que nos lamentamos por ellas, las que agonizamos de ausencias, las que mataríamos a palos a la soledad, mientras ellas, sin que lo sepamos, nos buscan incansables en todos los sitios, en las cafeterías que no vamos, en los hoteles que no conocemos, en las playas a las que nunca iremos, en los libros que no leeremos, en la vida, su vida, donde nosotras hemos desaparecido. Gracias.